šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, drahá Katka, veľa šťastia, zdravia. Drahá Katka, moja nezabudnutelná kamarátka zo študentských rokov v Trenčíne, pripájam sa aj ja k blahoželaniu k tvojmu jubileu. S prianím dobrého zdravia, rodinnej pohody, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, drahá Katka, veľa šťastia, zdravia. קטיקה, מברך אותך ליום הולדתך, כבר שנינו לא ילדים, העיקר שהכל יהיה טוב לך, למשפחתך, לבעלך הנחמד, ילדים שלך, הנכדים, ומקווה שניפגש בטובות בקרוב, אולי בארץ, אולי בקיץ הבא שוב באירופה. תהני ותבלי, להתראות. שלום קטי, הגענו לגיל הזהב, שפע ברכות ומיטב היכולים ליום הולדת שמח. מקווה שתהני מן הביחד עם כל המשפחה. חושבת עלייך תמיד, נשיקות יפה. Ahoj, milá Katka, som veľmi potešená, že sa môžem s tebou spojiť v takýto veľký deň. Prajem ti krásne narodeniny. Niekto múdry povedal, šťastie je niečo, čo si nemôžeme kúpiť, ale môžeme si ho navzájom prijať. Preto aj ja chcem ti popriať, aby tvoje sviatočné, ale aj tie všedné dni boli plné radosti, šťastia, lásky a krásnych okamihov v kruhu tvojich blízkych a priateľov. Boskávam ťa a srdečne pozdravujem. Kedves, engedd meg, hogy Szlovákiából, Dunaszerdahelyről köszöntselek téged. Ez a város, ahol együtt voltunk gyerekek. Szeretnék neked gratulálni a szép kerek évfordulódhoz. Kívánok sok jó egészséget, erőt és nagyon sok szeretetet kis családod körében. Remélem, hogy a közeljövőben találkozunk személyesen is, és megölelhetjük egymást. Kati. Szervusz Katika! Szeretettel üdvözöllek szülővárosodból, Dunaszerdahelyről, és kívánok sok erőt, egészséget, boldogságot, szeretett családod körében, hogy hasonlóképpen ünnepelhessed a következő kerek évfordulókat, bis 120. Üdvözlöm az egész családot, a rokonokat, barátokat, mindenkit, aki a mai napot veled ünnepeli. Szervusztok! Szia Katika! Engedd meg, hogy csatlakozzak a sok barátodhoz, aki gratulál a szép kerek születésnapodról. Én Dunaszerdahelyen kívánok neked minden jót, erőt, egészséget, és Isten értessen sokáig. Kati, sok szeretettel köszöntelek születésnapodon, kívánok neked minden elképzelhető szépet, jó egészséget, és nagyon-nagyon örülök, hogy a nyáron találkoztunk 50 év után, remélem ezt jövőre megismételhetjük itt Budapesten, vagy máshol. Még egyszer boldog születésnapot, és most egészségedre kocintunk. Šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, drahá Katka, veľa šťastia, zdravia. Drahá Katka, moja nezabudnutelná kamarátka zo študentských rokov v Trenčíne, pripájam sa aj ja k blahoželaniu k tvojmu jubileu. S prianím dobrého zdravia, rodinnej pohody, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, drahá Katka, veľa šťastia, zdravia.
Milá Katka, prajem ti k tvojmu jubileu všetko len to najlepšie, ale hlavne pevné zdravie a do ďalších rokov veľa radosti zo života a z tvojej krásnej rodiny. שלום קטי, אני שמחה להשתתף בהפתעה הנהדרת שעשו לך המשפחה בליביו, ורוצה לאחל לך ליום הולדתך ה-70 בריאות טובה, שלווה, שפע של אושר ונחת. תמשיכי לקרוא, ללמוד ולהרחיב דעת. אלה מספקים מזון בריא ותיאבון לעוד. אני מאחלת לך שוב, תהני בהפתעה הנהדרת שעושים לך. אני שמחה להיות חלק ממנה. מאחלת לך מזל טוב בידידות חמה, חברתך פסיה. היי קטי, רוצה לאחל לך מזל טוב עד 120, כ-20 אם אפשר, או כ-30 לפחות. מאחלת לך בריאות טובה ואושר והצלחה וכל טוב. אנחנו פה בסעודת לאנץ' עם כל המשפחה, נהנים ותהנים המשפחה שלך. ביי. פה אנחנו רואים את נועה מקשיבה ל-ABC, היא עסוקה מאוד, אז בואו נמשיך הלאה. עדן, say happy birthday. Catty. And many more. Okay. שירה. היי, happy birthday, מזל טוב, יום הולדת שמח, עד 120 ונשיקות. David. Happy birthday, Ketty. Sorry we're not there to help you celebrate, but when we see you soon, we'll be sure to celebrate then. Happy birthday. Have fun. מזל טוב, עד 120, יום הולדת שמח, הרבה נשיקות, תחגגי. היי, מה נשמע? יום הולדת שמח, תרגישי טוב, ואנחנו אוהבים אותך ומתגעגעים אלייך. Okay. Moishe. Hi. Have a wonderful birthday. Charlie. Hi, happy birthday. אוקיי, ואני פה, אני לא יודע אם אתם רואים אותי, אז רציתי לאחל מזל טוב עד 120, תהני עם כל המשפחה, וחוזר בחזרה לקטנטונת. נועה, say happy birthday. Say happy birthday. Happy birthday, קטי. נועה. פרצוף. Day to you. Happy birthday, dear Cathy. And Cathy, happy birthday to you. Say happy birthday, Cathy. Say happy birthday. Say happy birthday, Cathy. Blow the candle. Blow the candle.